Hey hey hey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Balik lagi nih dengan kita di Suka ThinkPad. Nah, di Suka ThinkPad kali ini kita akan membahas bagaimana cara upgrade dari ThinkPad X220 ya. Nah, dan juga berapa RAM maksimum dari ThinkPad X220 ini. Selain itu, selain upgrade RAM, kita juga nanti akan bahas gimana caranya upgrade SSD atau mengganti HDD ke SSD, dan juga pemasangan dari M-SATA SSD ya. Nah, sebelumnya kalau kalian ketahui bahwasanya ThinkPad X220 ini adalah ThinkPad yang masih punya keyboard klasik yang empuk banget ya. Nah, sebelum upgrade kita harus copot baterai ya. Nah, kalian bisa geser penguncinya kanan dan kiri, kemudian kalian buka. Di sini di tengah-tengah ini ada covernya ya, penutupnya. Ini ada 2 buah baut. Nah, untuk yang di depan kalian ini mungkin baterainya tidak dicopot ya, jadi jangan ditiru. Kalian bisa menggunakan Openg Plus ya di sini, yang ukurannya kecil. Nah, di dalamnya nanti ada 2 slot RAM ya. Oke, seperti itu. Bisa kalian lihat di situ ada 2 slot RAM, dimana cara membukanya pun gampang. Ada pengaitnya atau penguncinya itu di sampingnya ya. Kalian buka ke arah keluar, nanti RAM-nya akan terangkat, kemudian tinggal ditarik saja. Dan untuk memasangnya ya gampang, tinggal kalian masukkan RAM-nya ke dalam slotnya atau soketnya, kemudian kalian dorong, maka klip atau penguncinya akan mengunci dengan sendirinya ya, seperti ini. Berapa sih RAM dari ThinkPad X220 ini yang kita bisa pasang? Nah, dia bisa kalian pasang mulai dari 2x2 jadi 4 GB, kemudian 4x4 menjadi 8 GB, ataupun yang terbaru ya, informasi terbaru itu adalah 8x8 GB menjadi 16 GB. Kalaupun kalian tidak mempunyai slot RAM double atau ganda, kalian bisa gunakan satu slot saja ya, mulai dari 2 GB, 4 GB, 8 GB. Nah, RAM-nya apa sih yang bisa kita pasang di sini? Yaitu tipenya DDR3 ya, PC3 SODIMM. Jadi kalau kalian membeli jangan sampai salah ya, jangan sampai salah dengan RAM laptop dengan RAM PC ya, jelas berbeda ya. Lalu bagaimana untuk upgrade dari SSD-nya atau harddisknya? Jika kalian ingin mengganti harddisk yang lebih kencang ataupun
harddisk yang lebih besar storage-nya, ataupun kalian berganti kepada SSD supaya lebih ngebut. Nah, gampang saja, ada satu baut di pinggir situ, itu adalah baut penutup dari HDD-nya ya. Kemudian tinggal ditarik saja harddisknya dari tempatnya. Nah, setelah itu kalian nanti jika ingin memasang kepada atau mengganti harddisknya, kalian harus melepaskan tempatnya atau wadahnya atau KD-nya. Itu ada kanan kiri, ada dua buah penutupnya, karet, dan juga nanti ada casing atau wadahnya itu yang berlubang-lubang itu. Jadi ada baut 4 buah baut ya, kalian harus copot terlebih dahulu. Mungkin untuk di video ini tidak ada ya. Nah, itu ada 2 buah baut di kanan dan di sebelah kirinya juga ada 2 buah baut. Kalian harus melepaskan itu, kemudian pasang kepada SSD ataupun harddisk yang baru ya, yang ingin kalian install di ThinkPad X220 ini. Setelah terpasang mungkin seperti ini untuk di harddisk maupun SSD yang baru kalian pasang lagi ya ke tempatnya, dan jangan sampai terbalik karena tidak bisa kalau terbalik. Nah, cara pemasangannya pun juga sangat mudah. Jika kalian tidak pasang karetnya tadi atau covernya tadi, itu akan longgar ya, kurang presisi. Kemudian tinggal pasang cover atau penutupnya dan pasang lagi bautnya ya. Oke, selesai seperti itu. Nah, lalu bagaimana cara install atau pasang dari mSATA SSD ya? Ya, di sini untuk pasang mSATA SSD kalian akan menggunakan dari slot BW1 ya, wireless one. Nah, ini dia ya. Jadi ada 3 buah baut yang harus dibuka, 1 2 3. Mungkin yang satu ketutupan di ST itu ya, tulisan ST itu ketutupan di situ. Jadi kalian harus membuka daripada keyboardnya ya, keyboard dan juga touchpadnya. Seperti biasa, untuk bongkar membongkar lepas dulu baterainya ya. Setelah 3 buah baut yang di bawah tadi terlepas, kemudian kalian bisa congkel daripada keyboardnya ya, congkel ke arah depan untuk melepas daripada pengaitnya. Kurang lebih seperti pada video ini.
Nah, kemudian akan terlihat kabel fleksibel daripada keyboardnya. Di situ pun ada pin soketnya. Kalian tinggal soket congkel ya, congkel dari pin soketnya untuk melepas dari keyboard ini. Jadi jika kalian memasang M.SATA SSD ini, kalian akan punya dual drive ya, satu M.SATA SSD, yang satu SSD SATA 3 atau harddisk. Jadi M.SATA nya untuk nah ini dia, ini adalah untuk melepas daripada touchpadnya ya. Dia pun juga ada soketnya ya, kalian lepas dulu kabel fleksibel soketnya untuk touchpad, kemudian baru dilepas. Nah, setelah terlepas seperti ini, kalian bisa lihat di situ ada soket untuk M.SATA SSD-nya ya, daripada soket WW1 bersebelahan dengan PV card ya. Nah, itu yang ada tanda panah merahnya itu adalah soket untuk M.SATA. Tinggal kalian lepas bautnya dan juga copot kabelnya atau kabel antenanya. Nah, kabel antenanya itu nanti kalian isolasi ya, untuk menghindari konsleting. Jadi sangat menarik ya untuk ThinkPad X220 ini. Sudah ukurannya kecil, portable, enak dibawa kemana-mana. Kemudian keyboardnya juga bisa dibilang empuk, enak buat ketik mengetik. Dia bisa dual drive, bisa pasang M.SATA SSD dan juga tambahan harddisk untuk storage yang lebih banyak. Kemudian RAM-nya pun juga bisa di-upgrade ke 16 GB. Jadi wow banget ya, worth it banget dan masih layak lah untuk alat kerja ya. Nah, ini dia, itu WW-nya, kemudian ini M.SATA SSD-nya. Nah, jangan lupa ini ada kabelnya itu diisolasi. Nah, ini dia kabelnya ya. WW1 ini seperti semacam apa ya, SIM card ya, seperti itulah, semacam SIM card untuk internet ya. Tetapi kalau untuk internet, masalah internet biasanya kita, kalau untuk di Indonesia biasanya lebih senang di nongkrong pakai wifi.
Nah ini dia, ini untuk harddisknya. Bisa sekalian kalau kalian ingin mengganti saat melakukan pergantian M-SATA, kemudian tinggal install ulang dan jadilah mesin yang kuat dan bandel. Nah, selanjutnya tinggal dipasang kembali. Untuk pemasangannya ya kebalikan dari pembongkaran ya. Jangan lupa soket atau kabel fleksibelnya dipasang kembali. Kemudian 3 buah baut yang dilepas tadi, ini 1, 2, dan 3. Yang 3 nggak kelihatan, terpotong, mohon maaf. Nah, lalu untuk maksimum RAM, berapa sih maksimum RAM dari ThinkPad X220 ini ya? X220 ini, nah di sini di salah satu situs atau salah satu web dikatakan bahwasanya 16 GB RAM ya. Jadi nanti kita coba cari lagi dan gali lagi informasi apakah benar 16 GB RAM ya. Kita cari lagi di web yang lain, di artikel yang lain, antara lain nanti di Intelnya langsung ya. Ini di forum Lenovo. Di forum Lenovo pun dibahas juga 16 GB bisa ya. Nah di sini mungkin di zaman awal-awalnya itu belum ada 16 GB, tetapi sekarang sudah banyak, ada lah ya 16 GB, banyak mungkin, walaupun harganya memang agak lebih mahal dibandingkan RAM DDR4 mungkin ya. Di sini 2x8 GB dia bilang tidak masalah ya. Nah nanti kita coba meluncur ke tempat yang lain. Ini dia, kita cari saja spek dari prosesornya ya. Prosesor dari Intel Core i5 2520M. Yang i7 otomatis pasti lebih bisa ya. Nah untuk Core i5 generasi kedua 2520 ya. Angka 2 di depan menunjukkan dari generasinya. 2520 di sini dikatakan ini dia maksimum 8 GB. Ini dari salah satu web ya. Ini kita lihat speknya dahulu sebelum lihat dari spek dari CPU-nya ya. Ini dia, ini spek dari CPU Core i5 2520M. Prosesor ya, kita lihat prosesornya di sini 3 MB cache dan juga turbonya sampai 3 GHz lebih. Kuartal 1 2011 ya. 2 core 4 thread. Nah di sini untuk spesifikasi memori, ukuran memori sampai 16 GB. Jadi R3 1066 atau 1333. Tentunya 2 slot ya.
jadi 8 tambah 8. Nah, begitulah guys tentang upgrade dari ThinkPad X220 ini. Semoga bisa kalian ambil manfaatnya. Nah, dan jangan lupa untuk mendukung channel Suka ThinkPad dengan cara klik tombol merah, tombol subscribe-nya ya guys. Dan jangan lupa untuk aktifkan loncengnya untuk mendapatkan update-update terbaru dari kami ya. Oke, salam ThinkPad lover. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.